Eskola Ensinu Báziku Sentrál Fatumeta sei presiza profesór na'in-rua hodi hanorin estudante sira. Lia hirak-ne'e hato'o husi adjunta diretora Eskola EBC Fatumeta, Selvina da Costa Pacheco, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, sábadu loron 9 fulan Novembru tinan 2024. Nia afirma, sira-nia eskola sei menus profesór atu hanorin estudante sira, no Ministériu Edukasaun hatene ona situasaun ne'e, bainhira profesór iha ona mak sei haruka mai. Sei falta, maibé ami, ida-ne'e ami uza maneira halo nu'usá para aprendizajen ne'e bele la'o di'ak. Sei presiza profesór na'in hira karik? Ami sei presiza. Na'in hira karik? Ami sei presiza na'in-rua ka tolu. Ida-ne'e ami planu ona, edukasaun mós hatene ona. Kuandu profesór sira sei mai iha ona, sira bele haruka mai para atu haree ami-nia kondisaun balu ne'ebé agora daudaun ami presiza tan. Matéria sira-ne'e ami buka fahe fila fali ba profesór balu ne'ebé bele prenxe hela durante fulan tolu ka neen nia laran, ami buka maneira nu'usá atu prosesu sira-ne'e bele la'o di'ak. Karik matéria? Ami matéria iha CFN. Maibé ami fahe tan profesór husi kelas tiga tun mai para bele prenxe. Enkuantu totál estudante husi sétimu anu hamutuk na'in 366, oitavu anu hamutuk na'in 291, no totál profesór hamutuk na'in 44. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.